松延総司と申します。これまでに制作してきたいくつかの作品と、それらがどのような展覧会で、またどのような形式で発表されてきたかを紹介したいと思います。私は自身の作品の特徴は、作品の可変性にあると思っており、一つの作品がその時の状況や環境に合わせて、様々な形に変化するものでありたいというように考えています。そのため作品単体だけでなく、展覧会やプロジェクトを一緒に紹介することは、とても重要なことだと考えています。まず私の代表作である私の石という作品を紹介します。一見するとありふれた自然の石に見えると思いますが、実はこれは私が一つずつ手作りした石の作品です。素材にはセメントを使用しており、泥団子を作るように、一つずつ手で丸め、製作を行っています。一つの石を作るのにあまり時間をかけておらず、むしろ作為的なものにならないよう、できるだけ素早く作ることを心がけています。これまでに、13,000個を超える石を制作しています。作品の制作のきっかけとして、まず石を作りたいという非常に単純なアイデアを持っていました。自然の石をしっかりと観察し、本物そっくりに石を彫る模刻のようなやり方も考えていましたが、私の関心は石の形や色というよりも、この世に膨大な数があるという石の存在の仕方そのものにあったように思います。この写真だけを見ていると、私の石はかなり本物の石に近いように見えますが、実際に本物の石と比べてみると、本物の石とは全然違うことがわかります。なぜかはわかりませんが、私たちは石というものに対して灰色であるとかグレーのようなイメージを持っており、そのイメージは石の数の多さやありきたりなものという私たちの日常の感覚とつながっているのではないかと私は考えています。この作品は石ではないものをどのようにすれば石と呼ぶことができるのか、もしくは石ではないものを石というように呼んでみたとき、それはどのように変化し、どのような可能性を持ち得るのかというような実験だと思っています。私の石は彫刻作品のようにギャラリーなどに展示されることもありますが、ある一定のエリアの中に数千個の石をゲリラ的に設置するプロジェクトを不定期で開催しています。これまでに横浜の若葉町、大阪の北加賀谷、東京墨田区の文化一丁目、京都市の大三村、そして滋賀県立美術館の5カ所でプロジェクトを開催しており、その場所では今でも探せば私の石を見つけることができます。私の手から生まれたプライベートで人工的な作品がパブリックな環境で時間をかけ自然的なものに変化する様子を観察したいというように考えています。今見ていただいているものは横浜の若葉町での展覧会の写真です。目が慣れてくるとどこに石があるのかすぐに分かるようになってくると思います。また2022年に滋賀県立美術館で開催された石と植物という展覧会では、美術館のコレクションに対応させるようにほぼ全ての展示室に石の作品を設置しました。サイズは、先ほどお見せしたものよりも少し大きいですが、これも私が手作りした石の作品になります。お寺などにある石庭もそうですが、私たちは石に対して好き勝手に様々なものを想像することができます。この部屋では特に、クリストのドローイングや、その向こうに見えるペインティングとつながり、石が島のミニチュアのように見えてくるかと思います。次に紹介する作品は黒色についての作品です。作品名はパターンオブダークと言います。写真に写っている黒い壁のようなものが私の作品になります。作品の細部を見ていただくと分かる通り、黒色の正体は手書きのドローイングです。このドローイングはリピートパターンになっており、リピート柄の壁紙やテキスタイルとして製造されています。少し引いてみると同じ柄が繰り返されていることがわかると思います。
石の作品と同じように、私は新しい色のようなものを作りたいと初めに考えていました。作品のきっかけになったのは、漫画などに使われるスクリーントーンです。スクリーントーンがドットの集合体であることにまず気づき、そしてドットのような図形や記号を色として扱うことを思いつきました。しかし一方で、私たちは生活の中で紙の上に点を描くことはほとんどないように思います。その代わりに、例えばペンを使って四角形の中を塗りつぶすとき、もしくは間違えた文字を修正するとき、私たちはこの作品に見られるような身体的な斜線を使っていることに気づきました。ではこの斜線をリピートさせ、塗料のように塗り広げることができるようになれば、それは黒色、もしくは虚無のようなものを表し得るのではないかというようなアイデアからこの作品が生まれています。この展覧会の時は、美術館の可動壁の後ろに壁と同じサイズのパネルを立て、パネル全体に壁紙を貼っています。イメージとしては、美術館の壁が裂け、その向こう側に見たことのない不思議な空間が現れるようなインスタレーションを作りたいと考えていました。最後に一つ展覧会を紹介します。京都市の大見村というところで2020年に開催したねじれたネイチャーという展覧会です。大見村は京都の市街地から北に車で1時間ほど離れたところにあります。50年ほど前に集団離村があり、数年前までは住人ゼロの廃村でした。しかし近年、そこに一人の若者が移り住み、大見新村プロジェクトという活動が始まりました。私もその活動に初期から関わっており、またちょうどコロナによるパンデミックの時期だったこともあり、室内空間ではなく、この村で実験的に野外個展を開催することにしました。この村での展覧会を通して、私は自分の作品のいくつかの特徴を再認識することができたと思っています。一つ目は、私の作品は人工物と自然物の境界を行ったり来たりしているということです。大見村の地面を見てみると、土の上にコンクリートがあり、そのコンクリートの上にもう一層地面があるような、人工と自然が入り混じった様子が多く見受けられました。このことからインスピレーションを受け、大見村の倒木に先ほどお話しした私の石という作品を植え付ける新作を作りました。倒木といっても、大見村の木のほとんどは人の手によって植えられた植林です。まっすぐ成長するように管理された木は、果たしてどこまでが自然物で、どこからが人工物なのか。私はさらにそこに人工的な石を組み合わせ、より複雑な状況を作ることを試みました。2つ目は、複雑に見えるものの中に幾何学性や規則性を見つけることです。先ほども言ったように、大見村を囲む森林の多くは植林であり、等間隔に並んでいます。そして植物自体もある規則に従って成長し、幾何学的な構造を持っているということができると思います。実際に大見村周辺の森を観察すると、複雑さの中に規則性を発見することができ、リピートパターンのように見えてきます。今出ている写真の作品は、そのような森を背景に、迷彩柄のように再構築したパターンオブダークの作品になります。My name is Alexandre Kato. I'm a French visual artist and writer based in Marseille. I will introduce here some questions I raise in my work in general and some projects in particular. Through, on the one hand, mostly installation and sculpture, and on the other hand, writing, I explore several aspects of the same matter, the creation and identification with an identity, as well as the perception of the others and forms of elsewhere in the contemporary Western world. As a French artist of Japanese descent, my own identity is both the place I question, the point from which I develop my thinking, and at the same time the place I seek. My practice seeks to install landmarks and to think about crossbreeding and otherness. In this sense, the words of Raphaël Confiant, a writer from Martinique, have an interesting correspondence with my questioning.
Neither the coconut tree nor the white sand beach are exotic in my daily life, but as soon as, using the French language, I try to evoke them, I find myself literally taken hostage, terrorized in the etymological sense of the term by the raving gaze of the West. And I also find myself trapped by the very words when I try to evoke Japan. For me, the garden, and in particular the Japanese garden, is a space in which something of the Japanese identity crystallizes. During the World War II, Japanese Americans, Canadians, and also Caledonians were made prisoners in internment camps. In all these camps, the Japanese built gardens made from elements found on site, but sometimes also from plants brought from home. These ornamental gardens allow them to extend the limit of their freedom, but also to express and transmit their identity to children born abroad. Another important figure, Isamu Noguchi, is a Japanese-American artist. Aware on some points of the issues of crossbreeding and the identity troubles it could bring, he formed the Nisei Writers and Artists Mobilization for Democracy. Japanese gardens have been a source of inspiration in his work, and the choice to distance himself from them sometimes a way to define his identity by contrast. Both of these examples show a special sensitivity to the garden, which in a sense links me to the Japanese diaspora community. I started working with everyday industrial objects that I find in supermarkets, DIY stores, with the idea of thinking another new relationship to my daily life. These objects, used as raw material, were chosen for their plastic quality, for the possibilities of formal correspondence that they offer, and by the double meanings that their use can bring, while being linked in one way or another to the garden space. TTT is an installation made of 240 brooms and few stones. I played with the first use of the broom to erase the traces of the vegetal in the public space by attributing to it here the role of what is missing. It is inspired by the Japanese dry gardens, kare-sansui. The stones come from the proximity of the exhibition site, with the idea of creating a link with a specific territory. TTT was made with the support of Célestat City in the east of France. Fudo Waterfall at Oji is a print by Hiroshige. The waterfall is a long blue rectangle with whitened edges falling vertically. This representation reminded me of a curtain falling in front of a very high window. At the same time, home centers often use the image of nature as a marketing argument. In Fudo installation, I added stones behind the IKEA window blinds to highlight this mixing. I am also interested in everyday products which propose exotic imagination for marketing purposes. Flower Shower 2 is a floral composition based on plant images collected from shower gel labels. These images were scanned, enlarged, and printed on high-pressure laminate sheets previously cut. I focused on the aesthetics and the exotic imaginary conveyed by these products. Under the pretext of washing us, they build and maintain distorted projections of elsewhere and otherness. By considering them without the object and its marketing context, I try to find new meanings in these images. The rerouting operated in this cultural assemblage attempts to highlight the artificiality of the exoticism social construction. When they are assembled together, as if separated from their exotic load, I find the pleasure of seeing flowers. The shower tray, while giving a clue to the origin of these images, ironically played the role of a socle. Flower Shower 2 was made with the support of Échangeur 22, Mobae, and Lumideco. Last year, I worked with Benjamin Masahiro Kato, who, in addition to being my brother, is also a professional gardener in Tokyo. Our exhibition project
extended the reflection of these marketing objects, in this case shower gels, laundry detergents, etc., by thinking of affiliation between these advertising messages and past intellectual literary works. The title, Only a Flower in a Vase, is a quote from André Malraux's Miroir des Limbes. The exhibition was made with the support of Institut Français Yokohama and Toshi Landscape. We also proposed the Zen Spirit Nursery. From the name of a box of herbal tea, we planted the seeds of all the plants that constitute the mix, with the idea of one day creating a Zen garden. This garden is the materialization of an imaginary space without geographical or aesthetic coherence, only built by exoticism. I work all my photomontage from images collected on the web in a quite similar process to the installations. During a residency at Pollen, in the southwest of France, I envisioned a space in which I can bring these different photomontage projects into dialogue. So, untitledgarden.com is like a garden map, a surface that one overlooks and sees as a wall. It's a set of text and images assembled in a website. If the evoked spaces are inspired by Japanese and French gardens, it's a textual way of approaching the cultural mix of my identity under the prism of controlled nature. This website was realized thanks to the support of Pollen with the artist Romain Ruiz-Pacouret. I have now found a name that will translate what I am trying to express through the garden space. Starting from the word Nihon-teien, which translates a certain idea of national identity, I have slightly modified it by naming it Nisei-teien. I raised the question of the possibility of such a space in a text, Nisei-teien, published this summer in the literature review, SEV. There is an apparent lightness in my work, which allows me to introduce a sense of irony and to establish an emotional distance. I find here in Hokkaido a process that can be related in the construction of an identity by the Japanification of the island, its space, its agriculture, and its memory, to the issue that I put in my artistic work. But the difference of context is obvious and makes appear here a will of power and domination. For this residency, we will work together on experimental gardens, inspired both by the social aspects that we find in the territory of Hokkaido, but also by its climatic and geological features. We will reflect on the act of creating gardens and think it in relation with the act of exhibition. Our production will not necessarily be vegetal and will not need the same care as plants. However, thinking about gardens obliges us to consider the local features. How do people arrange their own gardens? How does the climate modify their structure? We wish to take inspiration from the environments around us as part of the residency. Thus, our own acclimatation will actively determine our production.